Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр те пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр. Ҫуракине тухас кунсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Эрнекун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ака-суха ӗҫӗсене сӳтсе явнӑ май кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ унта. Тӗш тырӑпа пӗрлех аграрисен пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла калӑпӑшне ӳстермелле. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрсех вӑрлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ халӗ, техникӑна акана хатӗрлеҫҫӗ. Каҫалсен те паян ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакна унта ҫитсе хӑй куҫӗпе курса ӗненсе килчӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче паян хӗрӳ тапхӑр. Ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ, вӑрлӑх суйлаҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне 21 трактор ҫӗр ӗҫне пуҫӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра пӗр сельхозмашинсене ремонтировать пӗр сажалкӑсене, доминаторсене, грибнообразовательсене, доминаторсене ремонтировать пӗр. Пирӗн 25 мартра техосмотр тракторсен пулать. Хурҫӑ ут хуҫисен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Техникӑсене акана валли хатӗрлетпӗр, подшипниксем, супицӑсем тӑватпӑр, сошниксем ремонт тӑватпӑр, ҫавӑн пек. Саппас пайсемпе чӑрмав ҫук. Вӗсене вӑхӑтлӑ туянни ӗҫе хӑвӑртлатать ҫеҫ. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май панине те шута илеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавна май вӗсем паян минераллӑ им-ҫам кӳрсе килнӗ. Пур ӗҫе те туса ҫитерме кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илни пулӑшнӑ. Ҫураки валли эпир сельхозбанкра льготный кредит илтӗмӗр. Ку программа 5% пысӑкрах пулма юрамасть процент ставки. Пирӗн хуҫалӑх валли ставка 3% пулчӗ. Паянхи куна тӳленӗ япаласене пурне те илсе тухнӑ. Банка отчет патӑмӑр. Пӗр вӑхӑтра пысӑк укҫа кирлӗ удобренисем илме, ГСМ запчасть илме. Ҫавӑнпа та эпир ҫак кредитпа, льготный ставкӑпа усӑ курса кредит илетпӗр, кашни ҫулах илсе тӑратпӑр. Пӗр вӑхӑтра ҫавӑн пек тӳленипе пирӗн поставщиксем те скидка параҫҫӗ. Скидкӑпа илнипе пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Кивҫен илнӗ 24 миллион тенкӗ укҫапа хуҫалӑхра 950 тонна им-ҫам, ҫунтармалли-сӗрмелли, техникӑн саппас пайӗсем тата ытти те туяннӑ. Ҫӑмӑллӑх укҫине илме йывӑр мар. Вӑхӑтлӑ илес тесен палӑртнӑ йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Эпир заявка панӑ чухне пирӗн, паллах, тепӗр 10 кунтан кредит илес килет. Ун пек пулмасть. Заявка париччен кредит илекен хозяйствӑн хӑйӗн хатӗр пулмалла. Унӑн залог пулмалла, залогне оценить тутарттармалла. Эпир ӑна оценить тутарттарнӑ справкӑсем налог службинчен, фонд соцстрахӗнчен илсе хумалла, урӑх банкран справкӑсем илсе хумалла. Вӗсем хатӗр пулсан, заявкипе пӗрле парсан кредитне ик эрнере илме пулать. Даже 10 кунра та илме пулать. Единственное, пирӗн хамӑр ҫак кредита илнӗ чухне эпир залога патӑмӑр недвижимость ҫӗр участокӗпе. Пирӗн ик эрне иртсе карӗ, мӗншӗн тесен регистраци, МФЦра регистраци тумалла. Йӑлӑмхӑвасем ҫак пулӑшӑва республикӑри хуҫалӑхсенчен чи малтан илнӗ. Вӗсен тӗслӗхӗпе Чӑваш Енри ытти хуҫалӑхсем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн банкра эпир 120 миллион яхӑн ҫӑмӑллӑх кредитсем парса пулӑшрӑмӑр ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ, тепӗр 120 ытла миллион ытла заявкӑсем пирӗн выртаҫҫӗ. Вӗсене эпир ҫак кӗске вӑхӑтра парса тивӗҫтересшӗн хуҫалӑхсене. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 пин ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ тата пахча ҫимӗҫ туса илмелле. Ҫуракине вӑхӑтлӑ та кӑлтӑксӑр ирттерес тесен ҫӗр ҫыннин халех хатӗр пулмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак эрнере Ямал-Ненец автономи округӗнче пулчӗ. Раҫҫейри темиҫе регион ертӳҫисене унта «Газпром» пӗрлешӳ йыхравланӑ. Регионта ҫак кунсенче газ упранакан ҫӗнӗ вырӑн тупса ӑна хута янӑ. Газ уҫлакан ҫӗрсем Ямал тӑрӑхӗнче чылай. Харасавейри вара ҫак кунсенче ӗҫлеме пуҫланӑскер. Ӑна тапратса янӑ саманта ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин телекӗпер мелӗпе хӑй те хутшӑнчӗ. Ҫак вырӑн Раҫҫейри газ тытӑмне чылай вӑйлатма тивӗҫ. Тӗпчевҫӗсем кунта 2 триллион кубла метр кӑвак топливо пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑх хамӑр ҫӗршыв валли те, сутмалӑх та ҫителӗклӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине кура Харасавейра халӑх пурӑнмалли майсене те ҫӗнетнӗ. Поселокра ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленӗ, электростанци тунӑ, ача сачӗ хута янӑ. Газ уҫлакан ҫӗнӗ вырӑнсем Чӑваш Ен предприятисемшӗн те усӑллӑ. Калӑпӑр, «Газпром» пӗрлешӳ валли Шупашкарта электрохатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл, Промтрактор заводсенче тӑвакан техникӑна газ уҫлакансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян кун тӗлне Чӑваш Енри 13 предприяти «Газпромпа» тухӑҫлӑ ӗҫлет. Михаил Игнатьев ҫак хутшӑнусем малашне тата та вӑйланасса каларӗ. Ямал тӑрӑхӗпе Чӑваш Республики 5 ҫул каялла ӗҫлӗ хутшӑнусем пуҫарнӑ. 2014 ҫулта Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Михаил Игнатьев аякри регион кӗпӗрнаттӑрӗпе Дмитрий Кобылкинпа килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Халӗ вара ӑна пурнӑҫласа тата тепӗр пысӑк утӑм тума май килчӗ. Усламҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелемелле. Кун пирки Раҫҫей Правительстви ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ятарлӑ йышӑну та турӗ. Чӑваш Ен иртнӗ ҫулсенче инвестици илӗртӳлӗхӗпе ҫӗршыври малти вырӑнсенче пырать. Ҫакна пӑхмасӑрах лару-тӑрӑва лайӑхлатассипе кулленех ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Планпа килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре 130 ытла мероприяти йӗркелемелле. Вӗсем 12 темӑпа ҫыхӑннӑ. Хӑш пуҫарӑва ӗҫе кӗртмеллине тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем пӑхса тухрӗҫ. Плана вӑхӑт иртнӗҫемӗн улӑштарма шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑкне 2 хут ҫӗнетмелле. Усламҫӑсен ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатни пуриншӗн те усӑллӑ. Бизнеса аталантарнисӗр пуҫне наци рейтингне те ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшать вӑл. Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем виҫӗм ҫулхинчен лайӑхланнӑ. 98%-па танлашнӑ. Ҫитӗнӳсем тума чӑрмав кӳрекен самантсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Усламҫӑсем электронлӑ майпа тивӗҫтерекен пулӑшусемпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ имӗш. Хальхи вӑхӑтра ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва ҫак мелпех татса пама май пур. Анчах ҫӑмӑллӑхпа ертӳҫӗсем темӗншӗн усӑ курма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та сӑмах илчӗ. Республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисене муниципалитет пӗрлешӗвӗсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене пӗр-пӗринпе канашласа тивӗҫлӗ йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Правительство ларӑвӗнче патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртес ыйтусене тишкерчӗҫ. 2018 ҫулта Чӑваш Республикинчи патшалӑхӑн 17 программипе тӗплӗ ӗҫленӗ. Унта палӑртнӑ ӗҫсене тума 101 миллиард та 313 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Программӑсем халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне ырӑ витӗм кӳнӗ. Уйрӑмах сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ тытӑмне, культурӑпа туризма, спорта аталантарма пулӑшнӑ. Ҫитӗнӳсенчен хӑшне-пӗрне асӑнса хӑварар. Чӑваш Енри кадет корпусӗ, Шупашкарти Мускав кӗперӗ, ялти культура ҫурчӗсем тата ытти те, тата ытти те. Экспертсем 17 программӑран пиллӗкӗшне питӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр 12-шӗ вара аван хута янисен шутӗнче. Тата мӗнпе виҫме пулать-ха патшалӑх программисен пархатарне? Физкультурӑпа спортпа туслисен шучӗ ӳснипе, вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсем йышланнипе, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ 4% ҫурӑ хӑпарнипе, саккуна хирӗҫле ӗҫсем 17% чакнипе тата ыттипе те. Патшалӑх программисене пурнӑҫланӑ чухне хӑш-пӗр кӑлтӑксем те пур иккен. Калӑпӑр, ҫӗршыв хыснинчен паракан тухрата тепӗр чухне вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртеймеҫҫӗ. Эппин, тӗрӗслев тытӑмӗ ҫирӗпрех пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал вӗсенчен хӑтӑлма хушрӗ. Мӗншӗн тесен 2019 ҫултан пуҫласа республикӑра 21 программа пурнӑҫласа пымалла. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ те, яваплӑхӗ те самай ӳсет. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех республикӑри ҫул-йӗре пӑхса тӑрас ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал 74 километр ҫула тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 5 ҫухрӑм нумайрах. Ӗҫ-пуҫӑн пысӑк пайне хӑрушлӑхсӑр пахалӑхлӑ ҫулсем проект пулӑшнипе тума май килӗ. Ҫулсем еплерех пулнине патшалӑхӑн тӗрӗслев тытӑмӗсемпе танах ахаль ҫынсем те, халӑх пӗрлӗхӗсем те тишкерсе тӑрсан, хыпар-хӑнара ҫийӗнчех кирлӗ ҫӗре ҫитерсен ку ӗҫ тата та аванрах каймалла. Вара ҫулсен пахалӑхӗ те лайӑхланӗччӗ, вӗсен хӗрринче ҫӳп-ҫап та чакӗччӗ, ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсем те сахалланӗччӗҫ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫулсене мӗнле юсанине пӑхсах тӑрать. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнче пулчӗҫ. Унта мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртнипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Умра такӑр та асфальт ҫул сарӑлса выртать. Пӑхсан нимӗнле чӑрмав та ҫук пек. Анчах та Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем шӑпах Элӗк-Ишек ҫул ҫинче ҫитменлӗхсем кураҫҫӗ. Ҫак ҫула 2013 ҫулта тата ун хыҫҫӑн 2018 ҫулта пурӗ пӗрле 80 миллион укҫа ремонт тума тӑкнӑ пулнӑ. Анчах та эпир курнӑ тӑрӑх пӗр ҫул иртеймен, анчах та ҫул лаптӑкӗ тӑрӑх асфальт ҫурӑлнӑ вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. 8 ҫухрӑм ҫул ҫинчи ҫурӑк 30 ытла метр сарӑлса выртать. Асфальт уйрӑлнӑ вырӑн хӑш-пӗр тӗлте сантиметртан та иртет. Юсав туни ҫулталӑк та ҫитмен, халех ҫул ҫуркаланнӑ. Паян ку чӑрмава пӗтермесен тепӗр ҫулах кунта шӑтӑк-путӑк пулса тӑрать. Эпир шутланӑ тӑрӑх ҫак ҫула асфальт улӑштарнипе анчах мар, ӑна ҫакна хӑйӑрне, ҫеменне тепӗр хутчен улӑштарса, хытарса, ҫак ҫула хытарса тепре хут асфальт сармалла пулнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх капремонт ҫак ҫулсенче лайӑхрах пулатчӗ. Ҫавӑнпа та 51 миллион тӑкнӑ укҫана урӑх ҫулсене яма пулатчӗ, урӑх ҫулсене ремонт тума пулатчӗ тесе шутлатпӑр. Юсассипе тимлекенсем ҫитменлӗхсене пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурӑксене ҫул сӑмалипе тултарсан вӑл та тепӗр 3 ҫул лайӑх тӑмаллине палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ҫывӑхӗнчи хытӑ каяша илсе тухмалли полигон патне пыракан ҫулсен вара урӑх ҫитменлӗх. Урапа лакӑмӗсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта такӑр ҫул тума 108 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫул тӑпрасӗпе гаранти вӗҫленмен-ха, юсаттарма пулать. Анчах та юсавшӑн яваплӑ пӗрлешӳ ҫука тухнӑ. Апла пулсан Шупашкар район администрацийӗн чӑрмавсене пӗтерессипе урӑх майсем шырамалла. Хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн юлашки 2 ҫулта Шупашкарта 62 ҫула юсанӑ. Шӑтӑк-путӑка йӗркене кӗртессипе тӗп хулара 6 ушкӑн тимлет халь. Вӗсем талӑкра 200-250 тӑваткал метр тикӗс ҫул тӑваҫҫӗ. Ҫак кӑтартӑва ик хут пысӑклатмаллине каларӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ унта пухӑннисем. Тахҫантанпах килекен мӑйракасӑр троллейбуссем кӗҫех ҫула тухмалла. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче хула варринчен Сад микрорайона 10-мӗш номерлӗ транспорт ҫӳреме тытӑнӗ. Рейса пурӗ 5 троллейбус тухмалла, анчах хальлӗхе 4-шне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков транспортшӑн укҫа куҫарнине, анчах тӑрӑлса пӗрлешӳ транспорта Шупашкара палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитерейменнине каларӗ. Ака уйӑхӗнче килмелле 5-мӗш троллейбус. Транспорт кашни 12 минутран чарӑнура пулӗ. Канмалли кунсенче ку вӑхӑт 25 минутпа танлашӗ. Мӗншӗн тесен шӑматкунпа вырсарникун 2 троллейбус ҫеҫ ҫула тухать. Ҫитес кунсенче тата 2 маршрутра улшӑнусем пулӗҫ. 15-мӗшпе 19-мӗш троллейбуссен ҫулӗ пӗрлешнӗ. Машинӑсен шучӗ ӳсни ҫул ҫӳрекенсене меллӗрех пулӗ. Халӑх кашни 9 минутран чарӑнуран ларса каймалла. 15-мӗш, 22-мӗш маршрутсем Чапаев поселокне ҫитӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ яваплисене пуҫару ушкӑнӗсемпе тӗл пулса ҫӗнӗ улшӑнусене хаклама хушрӗ. Ҫавӑн пекех халӑхран килекен сӗнӳсемпе ҫӑхавсене те шута илмелле. Калӑпӑр, ҫын нумай ҫӳрекен маршрутсенче пӗчӗк транспорт чупни тарӑхтарать. Ку вӑл 41-мӗш, 44-мӗш, 45-мӗш автобуссене пырса тивет. Ҫав вӑхӑтрах 3, 5, 7, 24-мӗш маршрутсенче пысӑк автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе ҫула тухакан вара сахал. Ҫакӑн евӗр танмарлӑхсене те шута илмелли ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2017-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче Раҫҫей ертӳҫисем конкурс пуҫарса ячӗҫ. Унта хӑйӗн пултарулӑхне, вӑйне туякан кашни ҫынна хутшӑнма пултарать. Кӑҫалхипе 2-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑвӑн ҫурма финалне 3 000 ытла ертӳҫӗ тухнӑ. Вӗсенчен 14-шӗ Чӑваш Енрен. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурсра керек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫынсем вӑй виҫеҫҫӗ. Михаил Игнатьев тӗл пулӑва килнӗ кашни хастарӑн мал ӗмӗтлӗ шухӑш тӗллевӗ пуррине палӑртрӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмахран, Яков Петров сусӑр тата чирлӗ ачасене пулӑшма кӑмӑл тунӑ. Ку ӗҫе вӑл волонтерсене те явӑҫтарасшӑн. Ҫавна май хӑйӗн пуҫаруне халӑх патне ҫитерме пулӑшу ыйтрӗ. Тӗл пулура ял тӑрӑхӗнче экономикӑна аталантарасси, ют ҫӗршыва ӑсатакан тавар калӑпӑшне ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак 14 ертӳҫӗрен Раҫҫей лидерӗсем проект финалне Чӑваш Енрен Ресурс Транс пӗрлешӳ ертӳҫи Роман Дементьев хутшӑннӑ. Раҫҫейри тӗп тапхӑр умӗн пӗрлехи экзаменсем тытмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче географипе тата вырӑс литературипе пӗлӳ тӗрӗслерӗҫ. Унта 4 000 ытла ача хутшӑннӑ. Чӑваш Енре географипе 5, вырӑс литературипе 18 ҫын экзамен тытнӑ иккен. Эрнекун вара кӑмӑл тӑвакансем вырӑс чӗлхипе ыйтусене шӗкӗлчерӗҫ. Шупашкарти 56-мӗш шкулта экзамен мӗнле иртнипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илес тесен кирек ӑҫта та вырӑс чӗлхипе кӑтартусене пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ку предметпа тӗп тапхӑр пуҫланиччен маларах пӗрлехи экзамен тытакансен хисепӗ те ҫулсерен йышланать. Паян пӗтӗм республикипе 143 ача экзамен тытма килет. Вӗсен хушшинче пӗлтӗр шкултан вӗренсе тухса, халӗ техникумра, колледжра е ытти вӗренӳ ҫурчӗсенче ӑс пухакансем. Вӗсене ҫак экзамен аслӑ пӗлӳ илме кирлӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал июньте иртекен тӗп тапхӑрта экзамен тытма май килеймен, халӗ 11-мӗш класра вӗренекенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкарти карап полицийӗн командирӗ Николай Константинов патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тӗллевлӗ килнӗ. Малтан кирлӗ мар пуль тесе шутланӑ. Халӗ ӗҫе вырнаҫсан кирлӗ пулчӗ. Эп аслӑ пӗлӳ илесшӗн, ҫавӑнпа ман вырӑс чӗлхи экзаменне тытмалла. Канаш тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк экзамена ӑнӑҫлӑ тытассинче пӗрре те иккӗленмест. Ҫак куна вӑл тӗплӗ хатӗрленнӗ, литература нумай вуланӑ. Шпаргалка илсе килесси пуҫра та пулманнине палӑртать 22-ри яш. Унашкал вӑрттӑн хут таткипе усӑ куракансем юлашки ҫулсенче пулманнине экзамен вӑхӑтӗнче аудиторинче йӗркене пӑхса тӑракан Марина Кумячева та палӑртать. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле паспорт илсе кӗме пултараҫҫӗ, ҫавӑн пекех шоколад е хӑшне-пӗрне лекарство та кирлӗ пулкалать. Ачасем экзамен вӑхӑтӗнче тухса кӗме пултараҫҫӗ. Тухиччен вӗсем малтан документсене парта ҫинче хурса хӑвараҫҫӗ те унтан тухаҫҫӗ. Вӗсене коридорта ятарлӑ ҫын илсе ҫитерет те каялла илсе килет. Ҫавӑн пекех эпир вӗсем тухни ҫинчен ятарлӑ хут ҫине паллӑ тӑватпӑр. Мӗн вӑхӑтра вӗсем тухаҫҫӗ, мӗн вӑхӑтра каялла кӗреҫҫӗ аудиторине. Ку вӑл иккӗмӗш ҫул анчах, пӗлтӗр тата кӑҫал эпир ҫакӑн пек ятарлӑ хут ҫыратпӑр вӗсемпе. Экзаменсен тӗп вӑхӑчӗ ҫитичченхи тӗрӗслев ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырать. Ку тапхӑрта республикӑра тӗрлӗ предметпа 263 ача экзамен тытасси пирки пӗлтернӗ. Тӗрӗслев банкӗсене ыйтусене аудиторирех пичетлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле видеокамера ҫине ӳкереҫҫӗ. Экзамен 3 сехет ҫурӑ пырать. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Тӗп хулари шкулсемпе садсенче ачасене мӗнле апатлантарнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ку енӗпе яваплисем пӗлтӗр 450 хут ҫула тухнӑ. Вӗсенчен 72 хутӗнче ашшӗ-амӑшӗсемпе депутатсемсӗр пуҫне выльӑх тухтӑрӗсем те ачасем ҫиекен апата тишкернӗ. Манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсем мӗнле апатланнипе паллашрӗҫ. Тӑпӑрчӑ, какай, пулӑ тата ытти те. Ачасене ҫитерекен апатра ҫаксем пулмаллах. Анчах та вӗсене е яланхиллех, е хитрелетсе пама пулать. Ҫакна кӑтартса пачӗҫ те хӑнасене йышӑнакан поварсем. Чуста ӑшӗнчи кӑлпасси чечек пек те пулма пултарать. Тӑпӑрчӑ пӳремечӗ кӗлчечеке ҫаврӑнать. Купӑстапа какай кукӑлӗ пулӑ евӗр выртнине курсан апат тиркекен те ҫиме пуҫламалла. Кунта ирхи тата кӑнтӑр апатне яланах вӗри параҫҫӗ. Столовӑйӗнче эпир ачасен апат пахалӑхне час-часах тӗрӗслесе тӑратпӑр. Паянхи куна илсен пӗр ҫитменлӗх те пулман пирӗн шкулта. Манӑн ку шкулта икӗ ача вӗренет. Икӗ ача та ман ытти ачасем пекех шкулта апат ҫисех тӑраҫҫӗ. Ытларах вӗри апат ҫиме юратаҫҫӗ, яшка ҫиеҫҫӗ, купӑста ӗшки, пӑрҫа ӗшки вӗсене кунта килӗшет. Пӑтӑ юратаҫҫӗ вӗсем, тулӑ пӑтти. Шкул ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, кунта кашни кун вӗҫӗнче мӗнле апат пулнине сӳтсе яваҫҫӗ. Римма Соснова директор кашни ир ятарлӑ комисси апата тутанса пӑхмасӑр ачасем ҫиме пуҫламаннине те палӑртать. Римма Александровна ачасем мӗнле апатланнинче ашшӗ-амӑшӗн явапӗ пуррине калать. Хам эпӗ пӑхап, пӑхса тӑрап, ачасем пулӑ ҫиесшӗн мар. Пулӑ ӗнтӗ вӑл хӗрлӗ пулӑ, эп ачасенчен ыйтап, мӗншӗн ҫиместӗр-ха? Уйрӑмах кӗҫӗн класс ачисем ҫиесшӗн мар. Мӗншӗн эсир ҫиместӗр-ха ҫак хӗрлӗ пулла? Вӑл вӗт-ха самый тӗп пуҫ мимисене аталанмашкӑн, организм аталанма пулӑшать. Килте вот эпир питех юратмастпӑр теҫҫӗ, а килте сире ҫак пулӑсем пӗҫереҫҫӗ аша. Ҫук, пирӗн килте ытларах сосискӑсем параҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа килте ача-пӑчана мӗнле апата ашшӗ-амӑшӗ мӗн грамотно тепӗр ӗнтӗ ҫитереҫҫӗ килте, ҫавӑн пекех шкулта та ҫав апата ачасем ҫиме тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулта 1100 ытла ача пӗлӳ илет пулсан, вӗсенчен 98 проценчӗ ирхи кӑнтӑрлахи ҫиеҫҫӗ. Кашни кун эпӗ столовӑйра апат ҫиетӗп. Ытларах эпӗ купӑста яшкипе борщ ҫиетӗп. Тата пире выпечка параҫҫӗ, пиццасем, ватрушкасем. Эпӗ вӗсене питӗ юрататӑп. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ачасене мӗн ҫитерессине кашни 3 уйӑхра пӗр хутчен улӑштарма ирӗк пур. Ҫуркунне ытларах пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑкӑр, ҫӗрулми, сӗт, тӑпӑрчӑ, столовӑйне килекен ҫимӗҫ ытларах республикӑра туса илекенни. 50 яхӑн шкулта вара апата суйласа ҫиме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ йӗркелекен ачасен ячӗпе ачасемшӗн черетлӗ марафон уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 23-мӗш хут иртет. Ыркӑмӑллӑх марафонӗ вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе ҫулсерен ҫӗршер ачана пулӑшаҫҫӗ, социаллӑ учрежденисене тӗреклетме яраҫҫӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ 1988 ҫулта йӗркеленнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара организаци ырӑ ӗҫсен марафонне пуҫарса янӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра лару-тӑру ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те организаци хӑйӗн тӗллевне пӑрахӑҫламан. Тӑлӑх е сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Паян та вӗсен пархатарне кӗтекенсем йышлӑ. Иртнӗ ҫул ҫак марафонта 8 миллион ытла укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫав укҫа питӗ кирлӗ ҫӗре каять. Ку марафона ӗнтӗ ача фончӗ ирттерет. Программӑсем пур ҫак фондра. Чирлӗ ачасене пулӑшмалли программа, реабилитаци центрне лекекен ачасене пулӑшу памалла. Больницӑсенче ачасем питӗ йывӑр сывлӑхлӑ ачасене пулӑшаҫҫӗ. Тата пултаруллӑ ачасене стипенди парса малалла хавхалантараҫҫӗ. Марафона Шупашкарти пукане театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ҫултан-ҫул марафон енчӗкӗ хулӑнлансах пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем йышлӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал марафон енчӗкне укҫа хуракансенчен пӗрремӗш пулчӗ. Тупрапа ача-пӑча ҫурчӗсене пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма тата йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшма усӑ курӗҫ. Кӑҫал та ҫынсем ырӑ ӗҫрен айккинче юлмасса шанаҫҫӗ марафон йӗркелӳҫисем. Тунтикун Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешнӗ кун пулчӗ. 5 ҫул каялла 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пирӗн тӑван ҫӗршывӑмӑр аслӑланчӗ. Унччен Украина ҫӗрӗнче пурӑннӑ ентешӗмӗрсене хавхалантарас тӗллевпе ҫак кун кашни ҫулах, кашни хуларах митинг-уявсем ирттереҫҫӗ. Тунтикун та ҫак пулӑмсене асра тытса хуласенчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ, ҫав шутра Шупашкарти республика тӳремӗнче те. Шупашкарти республика лапамӗнче халӑх йышлӑ. Раҫҫейри ытти регионти пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем те Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Манпа юнашар пӗрле ӗҫлекенсем, эпир ҫак уява паян тем пек кӗтрӗмӗр, хамӑр коллективпа савӑнса ҫакӑнта килтӗмӗр. Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ, Крым халӑхӗ пирӗн йыша кӗнишӗн савӑнатпӑр. Туслӑхра вӑй. Чӑваш халӑхӗ вӑл яланах туслӑ халӑх пулнӑ, нихҫан та вӑрҫӑ пуҫламан, яланах ытти халӑхсемпе килӗштерсе, мирлешсе пурӑннӑ. Ҫакна эпир хамӑр шкулта та тытса пыратпӑр. Пирӗн йыш питӗ туслине паян ҫакӑнта килсе кӑтартатпӑр. Крым, эпир сире юрататпӑр. Паянхи куна пирӗн чӑваш ҫыннисем тухнӑ кунта ҫак уява ирттермешкӗн 5 ҫул иртсе кайни вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Паянхи куна унта пирӗн ҫынсем те, ачасем те ҫемьесемпе канма ҫӳреҫҫӗ, сывлӑхсене ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ. Тӑванӗсем нумай, чӑнахах та вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах патриотизм енчен ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ ҫӳллӗ шая. Малалла эпир мӗнле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ, ӗҫлетпӗр тачӑ ҫыхӑнса. Хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатас тесе ҫавнашкалах унта пурӑнакан ҫыннисен пурнӑҫӗ лайӑхран та лайӑх пултӑр тесе каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра Крымра Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкарта эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика шӑпах вӗсем Шупашкар промышленноҫне хӑват панӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулса унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫнӑччӗ. Унтанпа экономикӑра, политикӑра чылай ырӑ улшӑнусем пулса иртрӗ. Ҫак ҫулсенче ырри, савӑнӑҫли чӑнах та нумай пулчӗ. Ҫакна паянхи уяв та ҫирӗплетет. Халӑх пӗрлӗхӗн хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем халӗ шӑпах сцена ҫине тухаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара чуна уҫакан юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Транспарантсем, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗ пӗрле пулнине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗ ӳнер ӑстисемпе ӑсчахсене хапӑлларӗ. Вӗсене пӗрлештерекенӗ Алексей Афанасьевич Кокель. Пуш уйӑхӗнче паллӑ ӳнерҫӗ ҫуралнӑранпа 139 ҫул ҫитрӗ. Чей пӳлӗмӗ диплом ӗҫӗшӗн Алексей Кокеле Италире ӑсталӑхне туптама майсем туса параҫҫӗ. Картинӑна Мюнхенри, Венецири тӗнче шайӗнчи куравсене те тӑратаҫҫӗ. Илья Репин сӗннипе Алексей Афанасьевич Харьковри ӳнер училищинче ӗҫлеме пуҫлать. 1921 ҫулта вӑл унти ӳнер институчӗн пӗрремӗш ректорӗ пулса тӑрать. Ентешӗн пултарулӑхӗ пирки Турханти Кокель ячӗллӗ музее пуҫарса яракан Валентин Сергеев кунӗ-кунӗпех калаҫма пултарать. Кокель ӗҫленӗ хулара, Украина хулинче, Харьков хулине кайса килме те тӳр килчӗ. Унти Арсен Афанасьевичӑн. япалисене, унӑн хӑй усӑ курнӑ япалисене, унӑн картинисене, унӑн ӳкерчӗкӗсене Турханта уҫма хатӗрленӗ музей валли илсе килнӗччӗ. Эп шутлатӑп, вӑл вӑхӑтра эпир ӑна питӗ вӑхӑтра туса ирттернӗ. Мӗншӗн тесен халь паянхи кун эпир унтан нимпе илсе килейместпӗр. Пире ним пӗлме хут татки те памаҫҫӗ. Паллӑ ӳнерҫӗн ытти пӗртӑванӗсем те маттур пулнине палӑртать Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Леонид Таймасов. Кокелӗн тепӗр пултаруллӑ пиччӗшӗ вӑл Герман, епископ Герман тетпӗр, Георгий Афанасьевич Кокель питӗ пултаруллӑ ҫын пулса, вӑл епископ кӑна мар, ҫав тери нумай пӗлӳллӗ ӑсчах, ҫак кокельсем нумай ӗҫ тунӑ. Ну, эпир тӑратпӑр халь вот кокелӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫурт умӗнче. Ку ҫурт, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, вӑл Иван Афанасьевич никӗсленӗ ҫурт. Питӗ пултаруллӑ хресчен пулса, вӑл кокельсен тоже ҫемйинченех, пӗртӑванӗ кокельсен. Турхансем кокельсене манмаҫҫӗ, вӗсемпе мӑнаҫланаҫҫӗ, вӗсен ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Пирӗн ялта халӗ Кокель хӑй ҫуралнӑ вырӑнта музей тума палӑртнӑ уже ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ, пыраҫҫӗ. Кунта пире малашне пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесессӗн Турхан ялӗ пӗтмест. Турхан ялне ытларах пӗлме пуҫлаҫҫӗ, туристсем килме пуҫлаҫҫӗ. Кокель ячӗ вӑл паян куна Турхан ялӗшӗн кӑна мар, республикӑшӑн та тата Раҫҫей шайӗнче те питӗ сумлӑ ят пулса карӗ, хӑйне евӗрлӗ бренд тесе те калас килет. Кокельсем пирки паян вӗсен иккӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗ Николай Сергеев та нумай каласа пама пултарать. Хӗсметре вӑл Харьков хулинче пулнӑ. Ҫакӑ ӑна Алексей Афанасьевичӑн мӑшӑрӗпе тачӑ ҫыхӑну тытма май панӑ. Паллӑ тӑванӗн вилтӑпри ҫинче те пӗрре мар пулнӑ вӑл. Вара мӗне кладбищӗн масар ҫине ҫӳреттӗмӗр чунпа. Кайран мӗненче вӑл уже утма йывӑртарахчӗ. Ун патне пыра, все витре темскер унта и так та пур унта. Шыв илет те вара кайса весь тасаттӑмччӗ, вӗсене киле кӗрсе парап. 2007 ҫултанпа Турханта ҫӗршыв шайӗнчи Кокель пленэрӗ иртет. Унта Раҫҫейри тата Украинӑпа Беларуҫри ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта алла киҫтӗк тытнӑ 139 автор 1000 ытла ӗҫ сӑнарланӑ. Ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ Патӑрьелсем. Пӗлтӗр хӑвӑрт астӑватӑр хӑйӗн пурнӑҫ тӗп вырӑнӗнчи кил-ҫурт тӗлне тирпейлесе йӗркене кӗртрӗмӗр. Кӑҫал тепӗр ҫул валли тоже пысӑк плансем пулнӑ. Пӗлтӗр кӑна ҫакӑнта пек 2 миллиона тенкӗлӗх укҫа тӑкакларӑмӑр республика шайӗнче, район шайӗнче ӗнтӗ. Ҫакӑн ҫуртне реконструкци туса йӗркелесе мая сарас тесе тепӗр пысӑк план пур. Ун валли вот республика шайӗнчен, район шайӗнчен тепӗр 4 миллионлӑ проекта реализовать тумашкӑн те вот пан каласӑн тӑрӑх кӑҫалах может пулса пӗтеймӗ ку япаласем те. Эпир кӑна мӗнле калас айка инҫе хӑварасшӑн мар. Ҫапла вара Патӑрьелсем Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине анлӑ палӑртассипе халех тимлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ ҫынни Терентий Дверенин 100 ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухнӑскер 85 ҫулта искусствӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ. Халӑх культурине тӗнче шайӗнче сӑнлакан чӑваш пуканисем ӑсталама тытӑннӑ вӑл. Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнче палӑрма ӗлкӗрнӗ Терентий Дверенин алӑсти пирки Елизавета Зайцева корреспондент каласа кӑтартать. Ҫӗршыв Президенчӗнчен телеграмма, республика Пуҫлӑхӗнчен тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет. Терентий Дверенина ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑванӗсем, юлташӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем килсе ҫитнӗ. Хӑнасен йышӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ те пур. Вӑл тракторист та, вӑл танкист та пулнӑ. Тӗлӗнмелле, вӑл нефтяник та пулса ӗҫленӗ Тутарстан Республикипе пӗрле иккен-ха вӑл. Ӑна та пӗлменни тӗлӗнтерчӗ паян мана. Тата вӑл питӗ паллӑ сӑвӑсем те ҫырать. Поэми унта, писатель те вӑл, художник та вӑл, скульптор та тен юрать. Кам кӑна пулман вӑл паянхи куна. Паянхи куна ҫитсе вӑл халь те вӗренет пурнӑҫра, пӗлеттӗр ҫавна. Ӗмӗр пурӑнмалла теҫҫӗ ваттисем. Ӗмӗр вӗренмелле. Вӑл ӗмӗрӗпе 100 ҫул ҫавӑн пек савӑнса пурӑнать пурнӑҫра. Терентий Парамонович 85 ҫул тултарсан пуканесене чун кӗртме тытӑннӑ. Вӑрҫӑра танкист пулнӑран чи малтан танк ӑсталанӑ вӑл. Ӑна район музейне парнеленӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайсан пӳрт пушанса юлнине туйса ҫӗрӗн-кунӗн каскалама тытӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне, аваллӑхне сӑнлакан композицисем шутласа тупнӑ. Ҫак пуканесен тумтирне те вӑл хӑех ҫӗленӗ. Пире пӗчӗк чухне вӑл кӗпе-йӗмсем вӑл ҫӗлесе паратчӗ. Анне мар пирӗн, анне пирӗн урӑх ӗҫсемпе мӗн тунӑ вӑл. Пӗчӗк чухнех вӗсем шкулта вӗреннӗ чухнех шӑллӗпеле велосипед тунӑ тет, йывӑҫ велосипед тунӑ тет. Вара вполне ҫавӑн пек мӗнле чупакан велосипедах пулнӑ тет ӗнтӗ. Хальхисем пек мар ӗнтӗ, но кӑштах ҫавӑн пекли пулнӑ. Вот тӗрлӗрен модельсем тунӑ тет вӗсем, карап темскер моделӗсем хӑйсене ҫавӑн пек ӳкерме юратнӑ вӑл тӗрлӗрен ӳкерчӗксем. Шкулта вӗреннӗ чухне вот каласа кӑтартатчӗ хӑй тоже. Учительсене ҫавӑнта урокра ларнӑ чухне портречӗсене набрас туса ӗнтӗ ӳкерсе мӗн туса кӑтартнӑ тет ӗнтӗ тӗлӗннӗ ун чухне учительсем ӑна вот мӗнле пултаруллӑ ҫын тесе. Ылтӑн алӑллӑ Терентий Парамонович тӗнче шайӗнчи пуканесем валли ватлӑхра та ҫурт хӑпартса лартнӑ. Ал ӑстин пултарулӑхӗпе Китай, Германи, Эстони, Итали тата ытти ҫӗршыв турисчӗсем те паллашнӑ. 100 ҫула ҫитнӗ вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнчен халӗ те хӑна тухма пӗлмест. Ҫуралнӑ кун тӗлне акӑ пысӑк парне хатӗрленӗ. Ҫичпӳртри культура ҫуртӗнче чаплӑ концерт иртрӗ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ пӗртӑван Якку, Хӗветӗр тата Эндрей Васильев турхансем ҫинчен ҫырнӑ монографие Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ҫак ярӑмпа тухнӑ кӗнеке патшалӑх премине илме пултарӗ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫуралнӑ пӗртӑван Якку Хӗветӗр тата Энтри Турхансем хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хутла пӗлмен пулсан та пур ачине те вулама-ҫырма вӗрентнӗ. Ҫапла чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Виҫҫӗшӗ те ӗненӳшӗн, тӗрӗслӗхпе ҫутлӑхшӑн, чӑваш литературишӗн тӑрӑшнӑ ҫыравҫӑсем пулнӑ. Вӗсен шӑпи тӗлӗнмелле. Ҫав виҫӗ пӗртӑван, виҫӗш те вӗсем сӑвӑсем ҫырнӑ. Сӑв вот Кама урӑх пӗлместӗп чӑвашсенчен. Пӗр ҫемьерен виҫӗ поэт тухнине. Пӗр ялтан тухнисем те ҫукрах. Вӗсем виҫӗш те тата чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ярӑмпа кӑларнӑ «Братья Турхан. Личности и время» монографи авторӗ Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ертӳҫин ҫумӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Федор Козлов. Вунӑ ҫула яхӑн Турхансен пултарулӑхӗпе пурнӑҫне тӗпчесе, архив докуменчӗсене усӑ курса тӑванӗсемпе калаҫса тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ кӗнеке кӑларма пултарнӑ. Николай ҫырса кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнеке маншӑн вӑл питӗ ҫывӑх пулчӗ. Эпӗ ӑна тӗрӗс каласан вӑл япалана пӗлнӗ, но анчах ҫӗннисем те нумай пулчӗҫ ӗнтӗ. Унччен маларах эп хам та Турхансемпе интересленнӗ, анчах та ун чухлӗ материал тупайман та эп. Чӑваш халӑхӗшӗн питӗ чаплӑ, питӗ паха кӗнеке пулса тухнӑ. Пӗртӑван ҫинчен ҫырнӑ кӗнекере халӑх кун-ҫулӗ, уйрӑм ҫынсен шӑпи те яр уҫҫӑн сӑнланнӑ. Кӗнеке вӑл пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, пӗчӗккисен чи ҫывӑх юлташӗ те пултӑр тесен мӗн тумалла? Шӑпӑрлансемпе ҫамрӑксене килӗшес тесен мӗнлерех хайлавсем ҫырмалла-ши халь? Ҫак ыйтусене Чӑваш Енри ача-пӑчапа яш-кӗрӗм вулавӑшӗнче шӗкӗлчерӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинче Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Ҫуркуннехи каникула каяс умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе Раҫҫейре ача-пӑча кӗнекин эрни пуҫланать. Кӑҫал ку уява Чӑваш Енре халӑх туслӑхӗн ҫурӗнче уҫрӗҫ. Ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулнине шута илнӗ ӑна йӗркелекенсем. Ҫакӑн пек акцисем, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен ачасене вулама хӑнӑхтармалла. Ачасем сахал вулани паллӑ. Ҫакӑн пек мероприятисемпе ачасене эпир кӗнекене вулама хӑнӑхтарса пыратпӑр тата ҫыравҫӑсене вулакансемпе тӗл пулма пулӑшатпӑр. Пӗчӗк чухнех эпир атте-аннепе пӗрле кӗнеке вулатпӑрччӗ. Халь те ҫакӑ тӑрса юлчӗ. Эпӗ нумай кӗнекесем вулатӑп. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ писатель-поэтсемпе паллашма тӑрӑшатӑп. Мана сӑвӑсенчен Лермонтов ҫырнӑ сӑвӑсем килӗшеҫҫӗ. Марфа Трубина, Ева Лисина, Евгения Басова, Николай Ижендей вӗсен ача-пӑча валли ҫырнӑ хайлавӗсем илемлӗ те ҫӑмӑл чӗлхепе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пуян содержаниллӗ юмахсемпе калавсене пӗчӗккисем тулли кӑмӑлпа вулаҫҫӗ. Ку вара шӑпӑрлансемпе ҫамрӑксем вӑхӑтне компьютер вӑййисемпе социаллӑ сайтсем вӑрланӑ вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ачасем валли ҫырма мӗнле калас ӗнтӗ, вӗсен чунне пӗлмелле, вӗсен тӗнчине пӗлмелле, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмелле. Эпӗ вара кашни калаврах. ҫав чунлӑх ҫинчен ҫырас терӗм. Хӑш-пӗр ҫав калавсем пысӑках тумарӑм. Мӗншӗн тесен ачан пысӑк калавсем вулама юратмаҫҫӗ. Пӗчӗк калаврах тем ҫинчен те ҫырма пулать. Калав вӑл сӑмах хуппи анчах пулмалла мар, унта ача ҫавна вуласа тухсан мӗн те пулин усӑлли пултӑр. Вулавӑшсенче ҫак эрнере вун-вун ача кӗнекепе туслашӗ, чылай ҫӗннипе кӑсӑклине пӗлӗ. Ӑсталӑх класӗсемпе ҫавра сӗтелсем, тӗлпулусемпе кӗнеке презентацийӗсем вара малашне те тӑтӑшах иртӗҫ. Ҫутҫанталӑк ҫуркунне енне сулӑнсан ирттерекен уявсем нумай халӑхра. Чӑннипе каласан, ӗлӗк-авал ҫулталӑк пуҫламӑшӗ те хальхи ҫурхи кунсемпе пӗр вӑхӑта килнӗ-ҫке. Наврус та ҫӗнӗ пурнӑҫ килнине сӑнлакан уяв. Калӑпӑр, тӗрӗк тӗнчине кӗрекен хӑш-пӗр ҫӗршывсенче ӑна патшалӑх шайӗнчех паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫак кун халӑхсен туслӑх ҫуртне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла йӗркелесе янӑскер халӗ вӑл чӑн-чӑн кермен пекех. Кунта пурин валли те вырӑн пур. Ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме те, уяв картине тӑма та. Кӑҫал та эпир тӗрлӗ ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр, тӗрлӗ темӑпа. Шӑпах та вӑл туслӑх енчен тӗрлӗ ӑнланманлӑх ан пултӑр тесе тӑратнӑ ыйтусем. Нумаях пулмасть эпир пуҫтарнӑ Азербайджан тата Чечня халӑхӗ тӗрлӗ ҫавра сӗтел аслисене пуҫтарса ҫамрӑккисем патне вӗсем ҫитереҫҫӗ е ҫамрӑксене эпир пуҫтарса тӗрлӗ калаҫу ирттерсе туслӑха та ҫирӗплетме пулать, ӑнланманлӑха та кӑларса пӑрахма пулать. Наврусра тутарсем, пушкӑртсем, туркменсем, узбексем кӑна мар, пурте савӑнаҫҫӗ. 500 ҫын хушшинче чӑвашӗ те, вырӑсӗ те, ыттисем те пур. 3000 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ уяв паян кун та халӑхсене пӗрлештерет. 130-а яхӑн халӑх ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ Чӑваш Енре. Шупашкарти аслӑ шкулсенче, калӑпӑр, 50 ҫӗршывран килнӗ ҫамрӑксем вӗренеҫҫӗ. Кунта вӗсем хӑйсен ташши-юррине кӑтартрӗҫ, апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ, пӗр-пӗрне килен-каяна сӑйларӗҫ. Эп кунччен пулса курман, паян пӗрремӗш хут. Питӗ килӗшрӗ, питӗ маттур халӑхсем. Пурте туслӑ, пӗр-пӗрне йӑл кулӑпа кӑна йышӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Питӗ килӗшрӗ. Тутарсемпелен, ытти, ытти халӑхсемпелен туслӑ пурӑнни мана питӗ килӗшет. Чӑвашсемпе эпир. Пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ туслӑ. Эпир пуринпе те йышӑнатпӑр, пуринпе те эпир хаваслӑ. Вӗсем пурте тӗнчере мӗнле каламалла. Телейлӗ пулмалла пирӗн, сывлӑхлӑ пулмалла. Эпир пурте лайӑх пурӑнсассӑн тӗнче те тикӗс шуса пытӑрччӗ. Туслӑх тени чӑнах та чи пысӑк пуянлӑх. Ҫакна ӗненсе, ҫак шухӑша ӗҫсемпе ҫирӗплетсе пурӑнсан тӗнче чӑнах та ырӑрах, хитререх пулӗччӗ. Эпӗ вара пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.